İbn Sina'nın öksürük için çok etkili kürler tavsiye ettiği biliniyor. İbn Sina'nın tavsiye ettiği öksürük kürü ve hazırlanışı şöyle. Keten tohumu kavrulur, bal ile yoğrulur. Kavanozda kapalı bir ortamda bir müddet bekletilir. Bu karışımın özellikle öksürük başladığında tüketilmesi gerekiyor. Öksürükten önce de bu karışımdan sabahları bir çay kaşığı yutulabilir. İbn Sina'nın öksürük için tavsiye ettiği şifalı karışımı anlattık. Sizlerden son olarak kanalımıza abone olmanızı ve videomuzu beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşmanızı rica ediyoruz. Güzel gülücüklerle dolu, mutlu ve sağlıklı günler dileriz. Ekranda gördüğünüz, ilginizi çekebilecek diğer videolarımızı da izlemeyi ihmal etmeyiniz.